dem, man, 'cause dem do a good job fi mi, yuh know. Yeah, clap di donors dem. Big up unu self. Straight. Yeah, we that now. Yeah, clap di donor dem, man. Yeah, man. Yeah, man. All di donors. Yeah. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. How yuh place is in the world? Dada! Come again. Yeah, mister. A dat yuh hold on pon. Yeah. See, come, come, Baja. Afternoon. Afternoon. Right. Aye. Right on time. Right on time. So bring di builder come. Him can do di measurement and see how much zinc yuh a go need and ply and so forth. 'Cause somebody deh contact mi and ask mi how much a dem things deh yuh a go need. Okay. Yeah, di Eyes Open Foundation. Yeah, dem contact mi and seh must find out how much zinc and ply yuh a go need and di board dem. So di builder is here. Which one yuh cover? Inside, inside now, look inside. Okay. Go on in, bro. No, mi nah come in, mi can't look for outside. Mi measure it for outside. Yeah, that's all. I smell everybody coming. Yeah. Pass di door. Push in di door. Push in di door, man. Push in di door. Hey. Eh? Right deh so, right deh so stop. Right deh so stop. It a build to, near to dat. Near to dat one. Oh, oh, dis a tek dem. Yeah. Look on top of Upper and this a di birthday. I'm a good man. Take one too as well to Baja. Down here so. Come show yuh. Come. A ground basically dis, yuh know. Okay. With di ground. See it deh? Okay. Yeah, we then we have to go deal with di roof. We have to go. It's span wide, so we have to go part it. We go part it. Yeah, because it's span wide. So you have to have a certain place. Yeah. So yuh need ply in here so as well. Yeah, so I have to ply to the middle of the partition. Then yuh have to cast. If yuh see, yuh see that elevation and lower. Yeah, 'cause yuh seh in here so flood out, yuh know, when time rain. When it rain, it have to go, it have to go and up. Alright, in order fi do that, it's a major thing, yuh know. So like how we go do the garden so. Yuh have to go run block pon the front. Yeah. Come right round. And then when we do that, yuh have to run the block pon the front. So yuh know what happen. Normally then, if it's so be the case, guys, yuh see, it definitely is a makeover. Yeah, yeah. So we have to go do, we have to go run the one row of block right round. Yeah, yeah. And when we run the one row of block, then we frame up everything right round and ply it off. Before yuh pull down everything. Before yuh pull down anything. Yeah. Yuh understand? Yeah. And then yuh make the partition in the middle and start put up the support. So how we a do it now is then, like, when we do that and we frame round everything, then we nuh put on the roof, we pull one side. Yeah. And put on the roof. But basically when we frame it, we have to cast it out first. Over there, so we take some down. Yeah. Find dumping. Yeah, but suppose yuh can find dumping. Yeah, man, suppose. Get it back level with that side. Yeah, we find dumping. Yes, you can find dumping. Yeah, man, so that have to go there. We have to go run the block right here. Lift it and then cast it. Yeah. And yuh know, so yuh take two Solitex. Take Solitex, yuh see ceiling. One, two, no, that will take around three. Three Solitex. Yeah. Inside that one? A lot more than 60. So that a go be the main thing. How to get the partition. Yeah. And the door. Check. You calculate out, man. Yeah. And thing, yuh know, yuh need one for rafter. 2 by 4 and everything. I'll calculate it out good. I use the ply, but somebody has sponsor it. Yeah, yeah. Alright, yuh know what mi nuh like? Yuh see some of the case, instead of we use the way name the ply, mi nuh use the way name the ply, the treated one. Treated one. Yeah. The one with the broke. Yeah. Yeah. Understand? 'Cause it can take water and chichi can't do it, nothing, it can't rot, no, nothing, it can take water. Understand? So that we don't do. We don't use that. So I just say we don't dig the foundation round it. Round pon it, yeah. Right round. And then frame it up. Get your elevation, the alright. Yuh see down here so? In order fi mi get it, one way name the up this is a higher elevation. So a two row a block up there. To get pon the level. Catch back the level up there. It's a two row a block. AK. We can divide this into two, 22. So it can be 11. Partition in the center, it can be 11. So we dig the foundation and we do all of this. And then frame it up. We can't pull it down. And frame it up first. So we have to frame it up first and put up the things in first. And before we take it down. So, but when we ever take it down, we have to take it down section by section. Section, yeah, that thing. You understand? So, most likely, we done make a part of stair first and then take down the side. Yeah. Side. Yeah. If you notice, dem utilize this for kitchen. Yeah, this is the kitchen. So this can work now. Yeah. But if you can use temporary, that bed can shift over and everything, yeah. You cast out the flooring and then something, yeah. And then deal with it. Well, serious thing this thing. Yeah. Can't let go. So this is a It's a heavy mission. Yeah. But the dream team will definitely conquer it. Definitely. That we deh for. Yeah. So nothing we can't do. Yeah, move on. You know what I'm saying, no? Yeah. You see the situation. You see it. You understand, and the condition. Just want to call again, we have fi answer, you know. Yeah. Try fi uplift. Yeah. Tek people out a situation. Situation really bad. This need a special attention. Exactly. Trust me. And she have a lot of kids in there as well, too. Need all hands on deck. You know, when we a go inna this, we know seh we haffi just go inna it. That determination fi know seh we a deal wid this and we can't lay back. 'Cause yuh see, yeah, just haffi move and move fast. Yeah. Yeah, yuh know? So, yuh know, likkle lady, yuh put out all the effort and 110 inna it. Mek it happen. But with the Dream Team, all things are possible, yuh know, 'cause we deh fi a mission and we deh fi a cause. Yeah. Yuh understand? And with Father God behind we, a guide and protect we. Exactly. And a show we and a lead we the way. Once yuh put him in front, man, all things are possible. All things are possible. So we nah worry about that. 'Cause Father God a go deh wid we, yuh know. 'Cause we come fi do the work weh others see and nah do, and turn a blind eye to it. Dem pass sometime and dem look across and dem see the needs, yuh know. And dem cut dem eye past it and gwaan like dem nuh see it. Yeah. When dem coulda mek a difference even by saying something to somebody. Sure. In order fi try fi change somebody situation. Sure. But yet still dem can go out deh so and dem can palaver and dem can do this. And when a dollar drop, and dem alone inherit it. Dem alone. Dem nah stretch the dollar where it can reach somebody who really need it. Because dem is only fi the blind. True. Yuh understand? Yeah, yeah. And sometimes it, no, it can't work that way then. More time when mi see people put strength and effort inna the negative things like Yuh haffi wonder. Fire shot. We a wonder if dem people deh see the reality we face dem round here. Now look at this now. Eh? This is a reality. Eh? Reality. Yeah. And this need the need and the attention. Of course. And sometimes some things that we see people a glorify and a put effort and strength inna. Yuh haffi wonder where it look like seh weh dem a do a upliftment and development. Yeah, like dem, eh? No problem, yeah. Same youth dem a grow amongst and dem out here and dem a fire shot against dem wanted and dem thing deh and a tek life. At least dem fi put energy and time and effort inna, bredda. Dem thing deh nuh necessary. Not necessary. Yuh understand? Spread the love, bredda. Of course. A love we a deal wid, bredda. Because right now, if yuh nuh have life, yuh know, yuh a go enjoy. Can't enjoy. Right now, a man waan wake up to another man shit smell inna prison. When a man a shit, yuh smell him shit. Yeah. Yuh know what is freedom when yuh deh out yah so and can move around? Of course. So yuh want yuh mother shed tears fi yuh? And family. Cry over May Pen. Yeah. Come visit yuh every minute. A nuh life that, bredda. So after 2 weeks, everybody forgot about yuh. Yeah, after 2 weeks, everybody, because when dem carry yuh a the graveside, yuh know, when that done, yuh know, dem forget bout yuh. Of course. Life yuh live wid, yuh know. Yeah, all mourning done. Dem take that shit, all All mourning done. One of the worst thing bout is that some of the people dem deh elsewhere, dem deh abroad and dem thing dem. A situation like this, dem know seh dem family inna deplorable condition like this. And yuh know what happen? Is when dem dead, dem a render assistance and a send up. Come give yuh the biggest funeral. Yeah. 'Cause dem a watch weh yuh name deh a seh. Who? Can't mek dem see nothing and can't mek dem do. Help dem from now, bredda. Yeah, man. When yuh see people in need, help dem, bredda. Of course. Nuh bredda, come give mi no big funeral when mi deh, what kind of help when mi deh inna mi situation? Exactly. I waan come out a it, bredda. And dem never can find it until when it's a funeral time. Dead, dem waan come. Because dem a watch people a seh, because dem feel like seh, bwoy, mi can't come let down myself, yuh know. Do it now because yuh let down yuhself right now. Right now, of course. Right now. Of course. So likkle negativity nuh work, bredda. Dem are, these are the things we only fi look out for. Yuh understand? Gunshot business and fire and a fight against one another and dem thing, and people a live dem way, bredda. It really hurtful when yuh see people inna dem condition, and plus yuh have kids who a grow up. Yuh have kids who a grow up. So, weh dem do? Generation by generation. Yeah. So all dem thing, yuh know, even likkle one dem weh a coming up. It strengthen some of dem mind fi go forward and fi do better. But at the same time, mentally, it have an effect on dem brain. When dem go out there and dem see other people a live a certain life and dem a see this, it affect dem mentally. Yuh understand? Of course, of course. It a go affect dem. Because dem feel like dem less than anybody else. Yeah, yeah, yeah. Yuh see mi? Yeah. So the self-motivation, if yuh have strong parenting round dem, fi guide and push dem in the right direction, even dem demself get slip up, bredda. Of course. True. Yuh understand? And sometimes dem go a places and see dem friend a live some life. And so we come in, yeah, 'cause dem check seh nobody nuh care. Yeah. And we deh fi mek the difference. Yeah. When others cut dem eye pass it, and do something bout it, we can't cut our eye pass it. Can't do that. Yuh understand? Yeah. So as we seh, this is one of the journey weh we a go tek on. Yeah. And we a go change somebody else's life. I'm a big baller. Baja, come here. No, yuh alright, man. So today di Dream Team is deh pon a rest day today. Yeah, man. Rest day. A go and work out di blueprint fi start pon Juki Jam place tomorrow. Yeah, yeah. Yuh see mi? Good afternoon, everyone. Yeah. Yeah. One God, yuh know. So today wi do couple measurements. I know what wi a go need. Start back di work again tomorrow. I want to congratulate di man dem for that wonderful victory, yuh know. Yeah, that ball game wi play over deh, wonderful victory, yuh see what I say? Yeah. So right now, a serious mood time now. Dem seh a work mood now. Yeah, work, wi inna work mood. Yeah. Two time. Yeah, 'cause yuh done know di movement a continue. And di journey, well, it not just a start, it start already. Yeah. But it's a long way, as yuh can see. There's a whole heap of less fortunate deh bout di place. And a whole heap of work fi put in, yuh see mi, and di mission. Wi a go accomplish every task wi get. Yuh understand? So, so far, wi achieve victory already pon Jinjin and Prince. Yeah. So wi have Juki, and now wi have di chef shop fi sort out. So as mi a seh, di whole chef deh. Straight, yuh know. And everything. Whoa. So wi have a drink as well too from G-Man, from Canada. Fi di Dream Team, fi di hard work weh unu a put in. Yeah. So mi want every viewer know seh every drink weh dem see di team get, yeah, is always from a donor. Fi di hard work weh di team a put in. Yuh see mi? G-Man. One team. G-Man, one team. Yeah. Have all di young team. Yeah. Wi drink rum. And yuh see a Bibi. Bibi, yeah. Wi have on a Dream Team top today. Yeah. Yeah, so yuh done know Bibi will look after di kids dem as well too. Yeah. Inna Trench Town. Yuh see mi? So as unu can see, a hear she a do dis. So she a part of di movement from day one. Yuh understand? Oh, long time, yuh know. So wi a seh a one team. Di journey a continue. Just need to come pon di team right now, yuh know, a special thing now. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Yes, I. Yeah. Can't add no more man, but can add woman. Yeah, di females dem. Now wi have to big up all di next pastor, di next Christian pastor. Yeah. So wi have our next lady. Blessed. But she's, yeah. So she's more than welcome to on di Dream Team. Yeah, so. Yeah, wi have to big up Sister Joni. Yeah. Foundation and di mother, di root, everything, yuh know. And wi have young Christy. So wi get him size as well too. Yeah. So yuh know seh him a Dream Team too. Same way. So yeah, man, so yuh journey a continue. My side, 'cause di whole is a team dis, yuh know. So I seh big up di donors dem, yuh see. Yeah. Much love fi dem, yuh see mi a seh. May di Lord bless unu and keep unu. Yeah. May di Lord make his face shine upon unu and be gracious unto unu. Yuh see mi a seh? Alright, then. May di Lord lift up his countenance upon yuh and give unu his. Yuh see mi a seh? Yeah. Straight love and blessings, yuh know. So yuh know, so everybody box, everybody, everybody. Just big up, yuh know. Marvin, all of dem. Yeah. All of dem. Full up, confused. Big up all di Yeah. Bell family. And church people dem. Big up church people dem as well. Yeah. Everybody around. Baby. Straight. Baby a day one, yuh know. Wi grow up together. Yeah. Be a family. Be a family, yeah, so di parents dem was di foundation. One love, di progressive crew, same way. We are the children. Yeah. No, just di weather change, yuh know. Yeah, sometimes kind of rain. It confuse. I mean, one team. See it deh. One team. Norman, yuh know, wi nuh forget yuh, Norman, and yuh wife. Big up Norman and him wife too, yuh know. Yuh see? Octavia. Octavia. And di guest weh deh, Maida. Maida, big up Maida, yuh know, anywhere yuh deh, yuh know. Yeah, and di church. Sexy big. All right then. Weh mi be? And I want yuh big up Gin Baby too also. Yeah. See it deh. One team. One team. One team. Twice. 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 All right then. Twice, baby, a New York. Yeah, too much a New York. Miami, all over the world. All over the world. Yeah, man, the world. So blessings and give thanks to all donor. All donor. Maximum respect, straight. Blessings and give thanks to the world. To the world. All donor dem to the world. Yeah, man. Clap di donor dem. Go clap di donor dem, man. 'Cause dem do a good job fi mi, yuh know. Yeah, clap di donors dem. Big up unu self. Straight. Yeah, we dat now. Clap di sound away, yuh know what? Yeah. Clap di donor dem, man. Yeah, man. Yeah, man. All di donors. Give dem a louder clap. Yeah. Yeah, so yuh seh, weh di man dem phone deh? Every phone, we tek out di phone dem. So we know dat we receive. Louis V. So we a give thanks to Louis V fi di top up. We seh, hold on deh. We seh, unu get di credit from Louis V. Yuh get di credit too, boy, yeah? Get di fuck. See it deh? Yo, we mek a call. Yuh get di credit, right? Yeah, man, try it, man, up, man. All right, so we a give thanks to Louis V inna di US fi di phone top up. Each one of di Dream Team member dem. Yeah, yeah. So Louis V. Big up, Louis V. Yeah. Yeah, man, no. Yeah, DJ. Louis V. Yeah, eh. Louis V. Yeah. See deh? All right then. Carl, yuh get di credit too? Yeah, man. From where? From Peter never get di credit 'cause him nah no phone. Yo, yeah, Louis V. Him phone done. Louis V. Yeah. Watch out, watch out, Louis V. Dem phone yah tough, yuh know. Credit come pon di same way. Louis V. Yeah, because mi nah have a phone. Yeah, man. Friend, yuh understand? Yeah. Big up yuhself. Big up yuhself, Louis. Yeah, man. All right then. So give thanks, Louis V, fi di phone top up fi di Dream Team member dem. All right then. Manners. Top up mi service, mek mi can see di program. Yeah, Louis V. All right. Things set, I will tune in, yuh know. Yeah, yeah. We tune in pon di program, we watch it, it keep we alive. Yeah. Thanks to everybody. Thanks to everybody. Donors dem, big up unu self. Yeah, sexy deh, so hear mi. Yeah, man. Yeah. Charmer Angie. Done know, yuh know. Yeah, mi line up a sensible food chain. A sensible food chain. Yeah, mi line up a sensible food chain. Mi line up a sensible food chain, God bless mi. Yeah. Cause di worm dem a jump inna mi belly. Yeah, yeah. Food chain. Yeah. Yeah, man. If yuh come. 95. Isn't she sweet? See it deh, Kingston Wharf deh. Yeah. Original Shelly man. Bless up. Yeah, Rastafari. Yeah, put on, friend. So mi have to put on. Yeah, so now put on. Got too much negativity more time. Yeah, yeah, yeah. So dem ting I need fi drop. Yeah. Nah, nah. Yeah, man, yuh have to put on more. It mek sense, yuh do certain thing, and do certain thing. Yuh can't hold Jah Jah inna hand deh, and wid devil inna hand deh. Can't work. Can't work. Certain liberty. Positivity alone yuh have to. Yeah, true. Positivity. Yes, yuh know seh it all, yuh know, but I have to do. Yeah, yeah. Real. Is it di carry on Jah Jah works? It nuh easy. Nuh easy. But yuh have to have good Jah Jah inna yuh hand. Di two hand dem. Yeah, true. Like two hand dem. Yes, and then yuh can fight two hand. Yuh have Jah Jah inna two hand. But yuh have to strong. Yeah, yuh have to strong. Nuh one easy road. Yuh have to strong, man. Yeah, seh, man. Strong. Dem have angelic coat. Yeah, man. Blessing, yuh know. Blessing to di world and blessing to di donor dem, yuh know. Yeah. Di donor dem mek we deh yah so right now, do di work, so blessing, love, man. Yuh know, blessing. Come collect one wheelchair fi yuh disabled guy, yuh see mi? Yeah, nah, legs amputated, amputated a couple years now. So a donors and a wheelchair people, so I will come back. This is work we a do, you see. That's some work. Yeah. The people dem who we a deal with, know some boy, and positivity we a deal with. No negativity. Hold on. Work hard, negative, negative, negative. True, true. And deal with positive. True. Nah, go. Yeah. Legend again. Even at 60 year old. He's a legend. But yeah, man, I'm a legend. Mi know when dem yah inna nappy and chemise, him nuh wear Pampers and all. Him nuh wear that. Yeah. And then yuh can top of the line midfielder when mi tek mi eye and see. Khaki uniform, National League, Major League. Yeah, yeah. Tell anybody Uncle Paul from Hornet Yard weh ride the bicycle. Yeah, man, a legend. Big legend. And I am 62 years old. Everybody in the world know dem man weh leave from Jamaica, yeah, weh know sports. And I know he's a sportsman. Yeah. Because the man is a JFF man. But Jelly man, yuh familiar with the name Marvin Morgan? Marvin Morgan, dem man deh. Him deh? Dem man, I know dem man deh. Oh, dem man, yeah. Yeah. We love football still now, but yeah, not the heights where we a fight up, we up. Yeah, yeah, yeah. I'm a favorite game, you know. Yeah, yeah. We get fighting like I'm captain. Yeah. Yeah, man, left back to play, man. Left back. We a build out, we a coach and everything. Show mi how mi deh, but through, you see, through the bredrin thing and the friend thing dem. That a mash up the thing, you know. Friend thing. Cannot do, cannot certain thing, you know, through the friend thing. Friend thing, mash up the thing, mash up the thing. Yeah, yeah. Come like politics, friend thing come like politics. True. A lot of people have potential, but can't reach out to friends. You see mi? Yeah, yeah. A friend thing mash up things nuff time, man. Friend thing. Mash up your business and everything. Yeah. That tell you, man. But you have potential, nothing. Yeah, true. And now reach far just through friend thing. Yeah, yeah. Real, man. It's come like politics. You can't reach out through politics. Gin, gin. Up and running, man. Up and running. See the wheels is, the wheels is here. You know? So yuh know, so yuh know, so dem kinda damage one a di wheel at di airport. Maybe di airport, dem a wharf. Oh, okay. Yeah. So yuh haffi get dat sort out. The front wheel, eh? Yeah. Okay. So this is one of the motor wheelchair from Granny Boy from the UK. Granny Boy. Yeah, from the UK. Jah know Granny Boy. Whole heap a love and respect fi this, yuh see him, brother? Yeah. Thanks a lot, bro, God, yuh see? Dem seh him can't wait. Love it, man. Nice. Can't wait to see you up and running. Cool vibe. Up and running, man. Like the last man we used to have, you know? Yeah. Yeah, from anytime. Yuh look up, man. Like it, man. Yeah, 'cause when mi send the picture, I'm gonna get the another part sort out. The wheel. Another wheel, yeah, man. Yeah, 'cause dem real damage one wheel style. Oh, weh next piece deh, see it deh? So this a weh come off from this, so. Broke off, yeah. Wheel part, yeah. And yuh can see some fresh brake. So I don't know why this happens, 'cause when him send the picture, yeah, everything in a good condition. So mi frighten when mi see it a while ago. Really, man. So we see it real up on the show. Yeah. Yeah, man, so, look nice, man. Love it, man. So we get that sorted out. Up and running. So yuh drive around the whole of Trench Town and about highway. Yuh see mi seh 110 miles per hour. Engine a yeng yeng it. So So blessings and give thanks, Granny boy, for the UK. Blessings again, man, yuh see. Whole heap a respect. Give thanks a lot fi it, yuh see. Really appreciate it from my heart, yo. Yeah, man. Love how yuh look, yuh know. Yeah, man. Up and running, yuh can see, yuh see, brother. Cool, no? Just we just get up and running fi it now and can start roll out, yuh know. Yeah, yeah. Which is right. People dem can see yuh out more often now, yuh know. I want to, man. I roam the street. Road, man, yuh see it, man. Yeah. Up top. It was a long day today fi liquor down a wharf, yuh see mi? It was a very long day. Man, for real, for real. 'Cause yuh know when yuh go wharf, it come like seh it's a proper one day mission. Yeah, man, kinda know what people down there, this woulda sort out and so I understand for real. Yeah, so I understand. Give thanks to the Almighty, we get through. And we there now and have it in our possession. That's why we come in safe too, yuh know? Yeah, man. Yeah, man, safe journey, yuh see. So give thanks, Granny boy, big up yourself. Yeah, man. Yuh see mi? Blessings a lot, my family, man, yuh see. Yeah. Really appreciate it. Finally arrive, yuh know, all the way from the UK. All right. Granny boy, maximum respect for that. Every time, brother. Can't thank you enough. Every time. Yuh see mi? And the Dream Team thank you enough fi that wheelchair fi Jin. Yeah. Yuh see it? Yeah, man. Father guide and protect yuh all the way. All a di donor dem same way. Straight. One team. One team. One dream, yuh know? One dream. We deh there from morning. I don't know the general dem out there, so I go and feed up. Yeah. Yuh see? Cool, man. Yeah, man, a real life, man. So there. Boy, Granny boy just drop the chair down here. 'Cause we deh there wharf from morning. Straight up, my G. And now a night. Yeah, man. Yuh see mi a seh, from day till night, we deh wharf. Yeah, man, the chair arrive at Jamaica, man. Finally. Give thanks, yuh see mi? Just touch down inna the trench town. Tell them, man. The wheels. Tell them, man. Yuh see, yuh see. Proper. Yuh see Scrappa Gin a wheelie. Wheel. Tell them. Yuh see, man, a go start wheelie now. Cool, man, stun. Nah boring no more, 'cause my big wheels can go up at the front. So we sort out this, man. So inna the morning now, we just check out, but we can check out and get it sort out, yuh know? I go by place to place. Yeah, so look, we'll check it out as well. Take a picture of it as well and show them. Yeah, man, up and running, man. So dem see the thing. Yeah, man. So yuh see, have on the writing, yuh know, when the car just come off of the wharf. Yeah. So the number dem, yuh know, just come off. The Gin Gin car just come off the tracking number. Yeah, man. It's not a yen yen. See the light, that light up there, on the side. Whoa. See, dem see what go on there. Whoa. Yeah, man, see that? Charging process. Charging process right now. Is it there, Jaya? Down the road, down the road. Up the road, down the road. Reverse. Yeah. Just a tell the man dem bout the chair, new chair, yuh know. Yeah, man. Up the road, down the road. Alright. No man have to put, let him have to start. Wait, hold on this, brother. Yeah, see, let me to left. Yo, hold on there. No more pushing. Yeah, man have to say, yo, hold on this, brother. We'll fix it. Yeah, man. Yeah. Yeah, boy. Boss, right? That's why mi a the one now. On the back, man. That make it up and down. On the back. Yeah, we go up, up, up. Nah, man, smoke, I'm gonna get something, baby. Nah, man, up and down, up and down. Up and on the foot, man, I like it, man. Ups, man. Ups, man. Granny boy, big up yourself. A Granny boy. Yeah, man, from the UK. Yeah, Granny boy, just go and big up yourself, man. Granny boy, mi have a granny too, yuh know, but it's a woman. Yeah. Granny boy, just go and big up yourself. Big up yourself same way. Yeah, man. Yeah, more love and more strength, yuh know. Yeah. Yuh know what I only for this to carry, man, yuh know? Aight, man. Yo, watch, I'm put on my glass. Granny boy, yuh know what I will lift up this to carry now. Every man. Yeah, I tell you. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Carry Acoustics fully endorsed that YouTube channel there. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.